Mamatyak mat tibugbog tong anak na at inyanak ti aramid ti Espiritu Santo inyanak ni Berhen Maria nagtutok di pa nagturay ni Poncio Pilato natay sa Santa Cruz natay kat na itanem imulog ka dagitayan dagiti natay nagungar ti may katlungal daw imulit sa dilangit kasi tutugaw tumakanawan ti Diyos Ama man nakabalin amin agapunto sa Diyay nga may mangukong kariti si bibiyag ken dagiti natay mamatyak mat ti Espiritu Santo patyak mat ti Santa Iglesia Katolika ti pa nagrenano dagiti sa santo ti pa nakapakawan dagiti basbasul kat adanto mat panagungar ngagnanayon amen. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog sa lakan ng katidakes. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Kas idi po nga na, kas tamat itag na nayon nga wanting gana. Nagloryaan, amanang nagloryaan. Nagloryaan. Miyerkules mana. Nagloryaan mana. Miyerkules. Nagloryaan. Tuna. Iso ti panahon ng Jesus. Amang nagat sa tinanong nilagay ng mga tinanong. Lomot ang mga pagbagan ng pagpapagnanan ng piyagagas. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanan mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem, dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, salaka na kamkat ti dakes. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay, kat na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka.
sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, di papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, di papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, di papatay mi. Gloria ti Ama, Tanak, and the Espiritu Santo. Kasi di po nga na, kastamat itag na nayon, nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanan na kitibas-basol mi, ispala na kamkata po itinfierno, iturong mo amin na kararos sa dilangit, nang nangrunan makasapul, unay ti kaasin. Te may kadwa na gloria na misteryo, isu ti ulin Hesu Kristo sa dilangit, si babagi, si kakararwa, ken si di Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakantal daw, ito iti kanenmit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti basbasol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybay-an nga manlukot ti sulisog, isalakan nakamkatan nga dakas yami. Ave Maria, napno ko ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Santa Maria, Santa Maria ngay nati Diyos. Santa Maria nga nati Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti patay mi, amin. Ave Maria, napno ko ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amin. Ave Maria, napno ko ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Gloria, Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itaken tong oras ti papatay mi, amen. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, ken Espiritu Santo. Kas ti punganay kas tanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kamkatapoy infierno,
Iturong mo amin nakarawat sa dilangit nang nangunat makasapul unay ti kaasim. Ti may katloan ang gloria na misteryoso tuuyo ulog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles agraman niya Apos Santa Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kadakami di nakambat baybayan nga mandugot ti sulisog salakad ng katidakes. Ave Maria napno kati grasya na Apo Diyos sa daten ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ang babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakenton oras, ti papatay mi. Gloria. Gloria ti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamat itag na nayon nga awan, tinggana. O Jesus ko, pakawalan ng basbason mi, ispala na kam tapoy ti infierno, iturong mo amin ang karawas sa dilangit, nang nangrong makasapol unay ti kaasi. Iti may kapat nagrana misteryo, iso ti panakaiyungin na po Santa Maria sa dilangit, si babagi ken si kakararwa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw, ito iti kananmit patinayon ngal daw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manukot ti sulisog, isalakan ng matami nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasya na kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka,
sikati ng gasatan kadagiti amin nga babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasidang kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti amin nga babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo na Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, kakaasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ang ina ti Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti amin nga babae, ng gasatan tibunga ti tiyan mo na Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Gloria. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu. Kas idi po nganay, kas tamat itag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas baso ni, ispala na kang katapoy infierno. Itulong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangurum makasapul unay ti kaasim. Ti may kawalima, kin maudi, ana gloria na misteryoso, ti panakabalangat, tapos Santa Maria, arena dagita apostoles, amin natataw, ken amin aparswa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matnakan mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam tardaw ito, iti kanan, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, akasmat pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakambat baybayan, nga umanugot isulisog, sala kadakam katidakes. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan mit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi.
Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikatin na yung kasatan kadagita amin na babae na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasin na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasin na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasin na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasin na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasin na kami, ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nganay, kas tamat itag nanayon, ngawan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kang katapoy ti infierno. Itulong amin ang kararwa sa dilangit, nang nangrum makasapol unay ti kaasi. Salve Reina, inati kaasi, biag samit kan inanamami. Salve sikat ti pagkararagan mi, da kami napagtalaw nga anak ni Eva, agpapakaasi kam ken ka sumasa enek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala ko makatalek ni, talyaw madagita matam, amanang aasi, kat into malpas dahito pagmagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, abindito nga bunga tiyan mo. Uma nga asi, una nakem, una samit, una Berhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may karkari kami, karigitin karkarin apo mi nga Heso Kristo, nga anak mo kan apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, patay ken panagungor ti bugbugtong anak mo. Gunudan na kami, tagnanayon, apan nagsalakan. Agnanayon, apan nakaisalakan. Ipaay mo kadid, apo. Kadagiti panpanunot ni, kadagiti tinasantuan a Rosario, na po Berhen Santa Maria. Tuladan ni tilay naon, dakat maragpat meeting karida. Kapumatlan kan Kristo, nga apo mi. Amen. Daydayawan tayo't naganti Ama, Anak, and Espiritu Santo.
Anggura babaw yan tay nga umuna iten tay ti kapyana iti may intayamin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti ama itinagan ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kuma kada kayo kakabsat ita nga aldaw rambakan tayo ti Red Wednesday idaton tayo daytoy nga nasanton a misa daytoy nga aldaw para kadagiti agsagsagaba iti gagapo ti pamati ti tema na daytoy living the hope amidst persecution kunana daytoy amidst suffering ibiyag latta maddaan tay latta kumatinamnama uray iti panawon ti panagtutuok pannakaparparigat ken pannakadosdosa ikararagan tayo dagiti nangisagot ti biyag na kakabsat tayo gapo ti pamati dagiti marigrigatan itagundaway gapo ti pamati dagiti agtutuok dagiti han nakabalan nga ilaban ti pamati ngam nagtali na edda anapudno kararagan tayo matisimbaan tayo tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida sika yan nakpakawanen naka di mo ipalubos akin ka may sinaan mga asika mga asika mga sikapo mga sika mga sika mga sikapo mga sika kumararag tayo. Tignayan na kamkad apo, amang tungpal asiriregta iti pagayatam, tapno ad-ado ti maawat mi apanulong taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Iti maysa nga aldaw, inawis ni Ari Belsasar, ti sangaribong opisyales na iti dakkel apadaya, ket nagiinomda iti arak. Idi agiinomda, imbilin ni Belsasar, ang maala dagiti alikamen a balitok, ken pirak,
asinamsam ni tatang na a Nebuchadnezzar iti templo ijay Jerusalem. Pinaala na ida tapno paginumanda kadagiti opisyales na dagiti asawa ken kamalala na. Dagos nga anaipan dagiti alikamen a balitok ken pirak ket inaramat da ida a naginuman. Naginumda iti arak ket nagdaydayaw da kadagiti didyusen a naaramid iti balitok, pirak, bronse, landok, kayo ken bato. Pagamuan, nagparang ti ima ti maysa a tao, ket nagsurat iti napalitadaan adiding ti palasyo, iti lugar a maranyagan unay ti silaw. Nakita ti ari ti ima nga agsursurat. Bimsag iti kastaunay aboteng na. Nagkutukot dagiti tumeng na. Dagos ana idatag ni Daniel iti sangwanan ti ari. Kinuna ti ari ken kuana. Si kakadi ni Daniel a maysa kadagiti Hudyo a napagtalaw nga innala ti amak ijay Huda. Nadamag ko nga addaken ka ti espiritu dagiti didyusen ket nalaing ka. Addaan ka iti pannakaawat ken sirib. Nayaban dagiti mamagbaga ken salamangkero tapno basaen ken ibagada ti kayat asawen ti naisurat ngem dida na ibaga ti kaipapanan na. Ita, adag ko na akabaelam nga ibaga, dagiti na ilemeng akaipapanan, ken ammom nga ilawlawag dagiti palimed. No mabasam ti naisurat, ket ibagam kanyak ti kaipapanan na. Makawesan kanto iti napateg alupot analabaga. Makwentasan kanto iti balitok akas pamadayaw ken may saad kanto a may katlo a kangatuan iti turay ti pagarian. Insungbat ni Daniel iti ari. Idulin mo dagiti sagot mo natanok nga ari wenno ited mo iti sabali. Basaek ti naisurat ket ilawlawag ko ken ka ti kaipapanan na. Nagaramid ka iti maibusor iti apo ti langit. Ket inalam dagiti tasa ken malukong iti templo na. Inusar mo ida ang naginuman iti arak, kadwam dagiti opisyales mo, dagiti asawam ken dagiti kamalalam. Nagdaydayaw kayo kadagiti didyusen a naaramid iti balitok, pirak, bronse, landok, kayo ken bato, didyusen adi makakita wenno makangeg ken awan amuna. Ngem di mo pinadayawan ti Diyos amang tengtengel iti biyag mo, ken iti amin nga aramid mo. Daytoy ti gapuna nga imbaon ti Diyos ti ima anang isurat kadagitoy asao. Dagitoy ti naisurat, mene, mene, tekel o farsin. Daytoy ti kaipapanan na, mene, nabilang yan ti Diyos dagiti aldaw a panagpaot ti pagariam, ket ingkeddengnan agibusan na. Tekel, natimbangkan ket nasarakan akurang ti dagsen mo. O farsin, nabingayen ti pagariam ket naited kadagiti taga Medo ken taga Persya. Ti sao ti apo. Salmo responsorio. Daydayaw yu ti apo ket itanuk yu ti agnanayon. Daydayaw yu ti apo da kayo nga init ken bulan. Kantaan yu ti pagdaydayaw ket itanuk yu ti agnanayon. Idaydayaw yu ti apo da kayo a bitwen ti langit. Kantaan yu ti pagdaydayaw ket itanuk yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti apo da kayo at tudo ken linnaaw. Kantaan yu ti pagdaydayaw ket itanuk yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti apo da kayo amin nga angin. Kantaan yu ti pagdaydayaw ket itanuk yu iti agnanayon. Daydayaw yu ti apo, da kayo nga apoy, ken pudot.
Kantaan nyo ti pagdaydayaw, ket itanukyo ti agnanayon. Daydayaw yu ti Apo, makabibinay galamiis, ken makasinit tapudot. Kantaan nyo ti pagdaydayaw, ket itanukyo ti agnanayon. Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, tiliwenda kayto dagiti tattao ket idadanes da kayto. Maidarum kayto kadagiti sinaguga ket maibalod kayto. Gapu kanyak maisaklang kayto kadagiti arari ken agtuturay. Daytanto ti gundaway yo amang ipakaammo iti naimbag adamag. Imulayo iti panunot yo. Diyo pagdanagan no anyan to ti isong batyo. Tasyak tumet laeng ti mangted kada kayo. Kadagiti balikas kinsirib adin tumasopyat wenno masungbatan dagiti kabusoryo. Yawat da kayto dagiti nagannak kada kayo. Dagiti kakabsat yo. Dagiti kakabagyan yo. Dagiti gagayem yo. Papatayen danto ti sumagmamano kada kayo. Guraan da kayto dagiti amin at tattao gapu kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti uloyo. Gapu ti panagibturyo maisalakan yon to dagiti bagiyo. Ti ebanghelyo ti Apo. Mayataday unay daytoy maibasa. Tatta nga daytoy nangruna ti ebanghelyo kanya ti ibagana iyawat da kayto agibtor kayo ta irurumenda kayto dayjay ti bagbaga ni Apo Jesus kada ti pagsasangwa kunana the blood of martyrs is the seed of the church ti kano dara nga naiparukpok dagiti martir isoda kano ti namuunan ti simbaan so ti naggapuan ti bukel ti pamati ti simbaan wan tagapukan niya da ado ti nagsakripisyo tatta niya dagitoy persecution nga mapaspasamak ita Africa ado dagiti kakabsat tayo nga makidkidnap gapu ti pamati ado dagiti mairuruman mapapatay missionaries gapu ti pamati uray da tayo idimet dagiti imay nga nang evangelize kanya tayo di da pay nakaawid ijay lugar dan inted damot jidara ken buo nga biagda tapno laeng ma-evangelize tayo tapno maamuan tayo ti pudno a pamati Kristyanismo kaginggana tatta adu dagiti maparparigat na duma-duma apan nakaparparigat pan nakaublag pan nakauyaw gapu ti pamati kada may nga parokya nga napanak. Ada may isa nga naaktibo nga parokyano. No adda okasyon kanayon nga umay, sinabado umay agdalos. Napinget nga kanayon, umay latan makimisa nga inaldaw. Kun najilakaynan gaputahan mga man nakimisa ta ermet kunana belo lati kurang maun agmadre kanton agyang kanto di simba. Agyang kanto di simbaanan kunana kano da hilakay na. Kuna baka di mo mararamidan to obliga hamman Apo sapsapaek mga ilipas dagiti trabaho kay balay so saak umay ditoy kunana ta kanayon aje simbaan kapaya ke nya nga minti kuana idtoy ti pakarinaan kano adda di simbaan kasla kano adda talna adda kalma ijay rinana ngam ije balay da ke persecution irorumen ong tanda ta ije langarod simbaan ti ayannan kay may masetas na ka kwa awan pulos makadawat
Iji laeng simba. Laeng apo padi ti makadawat iji masitas na ja kamupay. Sumot ati jay. Anya dagiti modern persecution nga haan mga literal nga dati puudan datay ti ulo. Haan mga literal nga kuangem adu ti pan nakairuruman ti gapo ti pamati. Adu ti mairuruman kada tayo gapo ti pamati. Concrete example. Dakadwa mi di seminaryo. Katolikuda. Timmangken da seminarista dati anak. Kamuyo na di pamilyada, na-strict ti sabali nga, dagiti kakabsat tayo ti sabali nga relihiyon. Kadayta nga sabali nga relihiyon, no kano no, haan kano nga maisalakan dayta, ay mo, haan nga relihiyon day, sekta, haan nga sekta, religious group, not even sect. Katikunada, no, adda may nga kamang ti pamilyada nga sumurot, handa kano maisalakan, anya mga panursuron, amuyo day seminarista, inlaksid di pamilyada. Ilaksid da ka, no haang ka nga sumurot kada kami. Siyempre, agad-adal ti kinapadi. Dati ay katoliko mga dimakkel. Kati kunana, anya mo dito nga panursuro ti simbaan yon kunana. Uri na ilaksid da, agasurutek lata aji amok, tasya ka, nagpadi piman. Pinagbasbasa, inadapt ti may isa nga maestrami ijay college kami. Aging ganat at na ordenan padin. Ngam talaga nga di pamilya na ajak kamo no yan tinapasama kan after nga padi ngam aging nga na ordenan handa na pan ka persecution kanya na di jay nasakit kanya na di jay ngam masapol nga itaader na dayta nga pamati isugurod ti ammo na nga pudno babasit dagito nga persecution ngam maparparigat gapo ti pamati kanapintas ang atuladen di jay ti tema na daytoy living hope amid suffering or persecution ko na dagiti tema na tatangal daw nga addalat tanamnama uray iti pannakaparparigat uray iti pannaka irurumen dagiti hantay ko mga ikaten adu dagiti kakabsat tayo nga agmis message piman nga kunada aramidak maamin nga nasaya at apo awam met ti badbadakak nga tao awam met ti masaksaktak awam mo sitikak. Ngam no daduma apaya nga siyak payla agsakit, dagiti payla pamilyak ti maparigat. No daduma ka, yes, we question God, questionaran tayo pa ni Apo Diyos. Kano daduma ko na amet, igagbaga magkadakwada, kasta, uri dagiti martir, inted da ti darada, aging gana nga jibiyag da ti na itid. Gapo ti pamati, hangka nga umibat, baka pan nakilangan ni Apo Diyos dayta puspusin na ka tari na no pudpudno dayta apamati kaaduakan niya tayo nagadu ka idi nga pan nakaparparigat kada tayon datayo no daduma may ay no kumano daytay no iti public unethical ko na dayjay no pagtutungtungan ti religion iti public haan nga us-usto dayjay dapat kaing kasaban ay balay da nga public hang mabali nga pagtutungtungan kuno nagtutungtong tayo no dadduman datay nga katoliko piman ti nga agununi hantay mo mabalin nga lumaban hantay mo nga misyon ti makisubsuba hantay mo nga misyon ti makidebate ta nga dayja ti debate kanya tayo kuno dadduma adda dagiti kakabsat tayo kasla feeling tayo ka maababak kamayatan man dyan nagyanak nga parokyan ado kastoy mo laeng ado ti sabali nga reliyon kunada idi aggatang tayo at iladawan ni Apo Santa Maria October devotion garod haan apo nagumatang tayo ka daytay batit laeng apaya napiyata ibulsami no ihalis may sabali apaya uyawon da kami kapaya nga masaktang kayo no mauyaw kayo. Kasta garod ni Apo Jesus tinuptupraan da garod inuyaw da garod. Kadi jagoy uyaw sino garod ti agbibiyag nga martir isudaw no sika nangabak da garod. Jagbalin nga isuda ti kuan isuda ti hipokrito nga Pariseyo ngin iskriban da tagkit-kita iti aramid ti sabali ti aramid da tinapatig dita kakabsat ka DJ pamati uray no mairurumen. DJ namnama uray adda pan nakaabak. Ti rinatay kuma uray no agsa-usa uray no mairurumen uray no maparparigat tayo. Ti namnama tayo haan lang dito'y lubong.
Haan nga dito iti pangabakan. Ija ito. Kitaan nyo dagiti papadi maiturod nga patayan. Adda ka di imbaga ti simbaan. Agkararag kayo. Pray for the criminal. Pray for the persecutors. Hantay mabalin nga balsen apaya. Hanga dito iti pangabakan. Ija ito. Kada ita maibukbok nga aramid mo, gaputi pamati, uri no hanga mabigbig tata, magkitan to. Kala kumada kayo. Nagaktibo ti daduma. Nagmayat nga kitaan. Gisakripisyo. No daduma kakasla mababak diri na tayo nga, anya pagmamaayan na, hantay nga magunod dito, nga ija ito. Dagiti aramid tayo, gaputi pamati. Dapat dagiti daduma kit pampanunutek pa ino daduma at dagitay devosyonada a pamilya. Gaputi pamati da agi donar da pay. Apo idonar menton dayjay pagyan dagami pagyan anti simbaan. Intuno na tay da addan tulat tamot tumanor nga naagagom. Apan danton agawon ijay simbaan. Kakaasin to jay simbaan nga mang provide. Kaasin to no agungar la ko mama dayay nanang kintatang lolo da ko mama ka no balbalin ka alyaan na ko maida ta ji puso da kinadalos addan tulat ta umungar. So adda dagiti simbaan tayo no daduma kakaasi nga ma irororumen gapo kadagitoy. Babasit dagitoy ngem nayon amin ti pannaka iroromen. Ngam di Apo Diyos, kunana ditoy, hangkay madanagan, siyak to umangted ti sirib, siyak to ti mangted ti laing, nga haandan tumasong batan, no haan man nga ditoy lubong, ija ito, anya dito nga kinalaing nga kung kunana, anya dito nga kamayatan nga laing nga kung kunana, no adda tayo iti Diyosen, no naitid tayo iti Diyos ti amin tayon, awan beruken tayon. Ni San Agustin, anya ti kunana, nariribok ti biyag na, ngam na berukan na laeng ti kapya idi adda ni Apo Isus ken kuana iso nga ure irurumendaman dati nga bagi uyawon daman dati nga bagi tayo uyawon daman dati physical nga appearance tayo ngam no adda tayo ken Kristo kasla dagiti martir awan pan nakaabak ure no irururumenda tayo iti imatang ti tao no adda tayo ken Kristo adda kapya ijay kaunggan tayo. Ano iso nalaeng ti pakabirukan tayo ti pudpud no atal na itibiyag tayo. Iso nga naman inapintas lata akakabsat itid tayo ken kuana ti amin tayo la ikararagan tayo. Ado dagiti agtutuok. Nakakabsat tayo. Literal nga talaga patayon da ida, ibalod da ida, parigaten da ida. Hanla nga isuda. At damot kada tayo dagiti maparparigat, madusdosa, gapo da yatengel tayo apamati. Kapamatyan man kinsaan, uray ti pamilya no daduma, handa tayo maawatan. Uray dagiti kayat tayo nga aramiden, hantay maawatan. Adamo dagiti kakabsat tayo nga agtutuok ta apaya, kayat na mga isarek ti simbaan ti pamilya na nga mahan na maisarek ida. Adamo dagiti agtutuok nga kakabsat tayo nga kayat na mga sumanto kumamo di pamilya na nga mahan na maisurot ida. Nayon amin dahito kakabsat. Ngam ulitak ken kamaudyanan na. Uray no adda pan nakairoruman, addan tulat tanam nama. Uray no adda pan nakaparparigat, addan tulat tanam nama. Anya tinangted tinam nama. One of the three theological virtues, faith, hope, and love. Namnama. Agtitipon amin da ito eh. No adda pamatim, adda tanam namam, ituloy mulat tati agayat. No adda pamatim, adda tanam namam, uray maparparigat ka, timisyon mula ang agay-ayat. Dito ti kayat ni Kristo nga tuladen tayo.
Irabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad ti sakripisyo nga imbilin mo nga iroknoy mikan ka aramidem kad anatudyo kami kadagiti bilbilin mo tapno makaayayo kam ken ka gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Ta idinto asaan mo masapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngem agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na pagswa, ilangit ken daganap no, iti pakaiday-dayawa, Hosana iti kangakwa, madaydayaw ti uman, iti nagang Apo, Hosana, Hosana, Hosana iti kangakwa, Hosana, Hosana, Hosana iti kangakwa. Pudno nay Apo, abiig ka kinasanto, kat sikati gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paaymo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
babaen ti cross mo, nakaminsalakan si kaananubot. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami.
O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Itinapakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya kapya. Cordero ti Diyos sa magika, managiti basbasol ti sangalubungan, mga Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari may kakanyak, ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararo.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi tada kami anakiranod, kadagiti na Diyosan a sakramentom, pulos adikam to maisina ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Tultuloy tayo ti agkarkararag akas may sa parokya, nasapay kumata dati sakripisyo kin ayat tayo, iso ti pamuunan, ti naununag nga pamati dito'y gimong tayo. Yun to no Domingo, mga rogin ti first Sunday of Advent, napintas manen nga panagpampanunot, panagsagsaga na iti puspuso, iti yaay ni panangrambak tayo ti panakaipasngay, ti Mesias, tapno agsagana tayo, dalosan ti puso, palintegan ti dalan, babaan ti nasayaat nga panagbiag. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Thank you.